King nagyuning pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Indumalang musing keka kedaralum panatuan muging Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya pansaming beitang ating sablang bansa, tiyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantay ako, King Diyos, sikpang mayupayang tutu, linalang King banwat yatu, at kang Esokristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliging upayan ng banalay Espiritu, mibait yakan Santa Mariang Birhen, lina sa alalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka rin mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye. Pepay ta siya banwa, makalukluk wananing Diyos, sikpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabiyang pongmayang amate. Sasalpantay ako King Banalay Espiritu, King Santa Iglesyang Katolika, King Pamisan Makdi Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King pangasublirang miedeng mete, at King Bielananggo. Amen. Ikpami at ikabanwo, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mi pamintuaning loob mo, kaya tisulip antibanwo. King kakanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ka. Ating pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul kintukso, nunay kabus mo kami, King sablang marok. Amen. Bapo Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ko ka rin sa sablang babay, at tuwan niya pa naman, ang bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ko ka rin sa sablang babay, at tuwan niya pa naman, ang bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa sablang babay, at tuwan niya pa naman, ang bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligaya king ikpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamat king ilanang gaylinasan. Ding misteryo, king lungkot. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin ng Jesus, king mula ni Getsemani. King mula menalangin niya, ko pakaya idayuya. Kapoting malyari kaya
lumuwan, tanggap mo na. Virgen Immaculada, indunaning negabus, o induning Ginong Jesucristo. Induning Diyos, panalangin mo kami. Induning Diyos, panalangin mo kami. Igpami at ikabanwo, misang banyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, ket isulip antibanwo. Inka kanan mi, King Aldo, ibiyem mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ka. Ating pamamatawad mi karami kasala kaya kami. E mo kaya pa'y Saul kintukso, nunay kabus mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, muwaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa ning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanang gaylinasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno.
Yuli mo saligay banwar sa blang kaladwa, lalong-lalo ng ring lakwas mangailangan kaya kang pangalulo. Kakamal-kamal ang puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami. Birhen ng Santo Rosario, Pakaluluan mo kami. patulunan ming Santa Monica, Panalangin mo kami. Ing kaduwang misteryo king lungkot, ing pangabatbat ng Jesus. Krus kayang pisanang pulot na kekang tigyan. Abe may wala pakamalan, antabayanan, kabanggalan. Virgen Immaculada, indulaning mengabus, o induning Ginong Jesucristo. Induring Diyos, panalangin mo kami. Induring Diyos, panalangin mo kami. Ipami at ikabanwa, misamba niyang lagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo, mi pamitwanin loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo waldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karay mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso no gapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, Nginduning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing
imbunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mikmo ka king grasya, ingginong Diyos at sukya ka, noon kakaring sablang babay, at noon niya pa naman, imbunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sadyada ring ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, iuli mo sa ligay banwaran sa blang kaladwo, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulo. Kakamal-kamalan puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhening Santo Rosario, ipanalangin mo kami, Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ing katlong misteryo, king lungkot, ing pangaputungan ng Jesus, king koronang suksok. Corona kaya pinutong na mga suksuking buntok na ing puso mo, Maria, anting sundang mentando siya, Virgen Immaculada, indunaling megabus, o induning Ginong Jesucristo, induning Diyos, panalangin mo kami. Induning Diyos, panalangin mo kami. Ikpami at ikabanwo, misang banyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ngipamin tuwaning lub mo, kaya tisulip antibanwo. ing kakanan mi, king Aldo, ibiyem mo kaya kami, king Aldo, ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karami kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sa blang babay, at tuwan pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo,
Ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamat king alanang gaylinasa. O Jesus ko, patawarin mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Iuli mo sa ligay banwari sa blang kalatwo. Lalong-lalo na retalakwas mangailangan kikya kong pakalulu. Kakamal-kamal ang puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario. panalangin mo kami, Patulunan ming Santa Monica. panalangin mo kami. Ing kapat na misteryo, king lungkot, ing pamamusan ng krus, Jesus. Impalinaning dalan, emo man pikabiyang, paulinaning lugod mo, sidsad mo hanggang king Kalbaryo. Virgen Immaculada, indunaning mengabus, o induning Ginong Jesucristo. Induning Diyos, panalangin mo kami. Induning Diyos, panalangin mo kami. Ipami at ikabanwa, nisambaning lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso, nunigapos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at sukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at sukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at sukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at sukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, Ginong Diyos at sukya ka. Nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, Ginong Diyos at sukya ka. Nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, Ginong Diyos at sukya ka. Nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, Ginong Diyos at sukya ka. Nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, Ginong Diyos at sukya ka. Nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, Ginong Diyos at sukya ka. Nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Iba, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan na ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno. Yuri mo sa ligay banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin akwas mangailangan king kaya kong pakalulo. Kakamal-kamalan puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Virhening Santo Rosario, ipanalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ing kalimang misteryo ning lungkot, ing pangamate ng Jesus king krus. Lalam ni krus tengalan me, anak mong umenang mate, tapot masalake ka, katlungaldo, subli ang niya, Virgen Immaculada, indunaning mengabus, o induning Ginong Jesucristo, induning Diyos, panalangin mo kami. Induning Diyos, panalangin mo kami. Igpami at ikabanwo, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lup mo kaya tisulip antibanwo. ing kakanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ko. Anting ipamamatawad mi, karami kasala kaya kami. E mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus.
Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, pimuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligaya king Pat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangay linasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Iuli mo sa ligaya banwara sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang lakwas mangailangan king kiyakong pakalulo. Kakamal-kamal ang puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica, panalangin mo kami. ing litanya ning Birhen Mario, Ginoo pakaluluan mo kami, Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo pakaluluan mo kami, Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo pakaluluan mo kami, Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo, pakapakiramdaman mo kami. Diyos sigpaban mo, Pakaluluan mo kami. Diyos anak aminyaklug kinyato, Pakaluluan mo kami. Diyos Espiritu Santo, Pakaluluan mo kami. Santa Trinidad Ametong a Diyos, Pakaluluan mo kami. Santa Maria, Panalangin mo kami. Santang Induning Diyos, Panalangin mo kami. Santang Birhending Birhenes, Panalangin mo kami. Indu ng Kristo, Panalangin mo kami. Induning Santa Iglesia, Panalangin mo kami. Induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. Indung alang kasalat-salat, Panalangin mo kami. Indung kalinis-linisan, Panalangin mo kami. Indung alang kayumanan, Panalangin mo kami. Indung alang malit king ema tulid, Panalangin mo kami. Indung alang bakas kasalanan, Panalangin mo kami. Indung kairog-irog, Panalangin mo kami. Indung makapagmulala, Panalangin mo kami. Induning masampat a usok, Panalangin mo kami. Induning meglalang,
panalangin mo kami. Induning mengabus, Panalangin mo kami. Birhen na kapantas-pantasan, Panalangin mo kami. Birhen na sukat igalang, Panalangin mo kami. Birhen na sukat ibantog, Panalangin mo kami. Birhen na mayupaya, Panalangin mo kami. Birhen na mapamakalulu, Panalangin mo kami. Birhen na matibay lubking mayop, Panalangin mo kami. salamining katuliran, Panalangin mo kami. luklukan ng kabyasnan, Panalangin mo kami. panibataning tulami, Panalangin mo kami. lula na ng kabanalan, Panalangin mo kami. lula na nasukat irangal, Panalangin mo kami. lula na ng makamal ng deborsyon, Panalangin mo kami. rosang epay si Paulago, Panalangin mo kami. tore ng David, Panalangin mo kami. tore ng marfil, Panalangin mo kami. balea ginto, Panalangin mo kami. kabaning tipan, Panalangin mo kami. pasbul ng banwa, Panalangin mo kami. talaning munag, Panalangin mo kami. kamasmas ding salunan, Panalangin mo kami. paksak dalanda ring makasalanan, Panalangin mo kami. mapamatula ka ring malungkot, Panalangin mo kami. mapangampun ka ring kristyano, Panalangin mo kami. Reyna ding Angeles, Panalangin mo kami. Reyna ring Patriarchos, Panalangin mo kami. Reyna ding Propetas, Panalangin mo kami. Reyna ding Apostoles, Panalangin mo kami. Reyna ding Martires, Panalangin mo kami. Reyna ding Confesores, Panalangin mo kami. Reyna ding Birhenes, Panalangin mo kami. Reyna ding Sablang Santos, Panalangin mo kami. Reyna emengas naking kasalanan na mano, Panalangin mo kami. Reyna amiyuli banwa kaladwat katawan, Panalangin mo kami. Reyna ning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. Reyna ning Pamilyo, Panalangin mo kami. Reyna ning Karatunan, Panalangin mo kami. Reyna ning Meto Ketawan, Panalangin mo kami. Koldero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning Yatu, Ginoo, patawaran mo kami. Koldero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning Yatu, Ginoo, paghiramdaman mo kami. Koldero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning Yatu, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Bahapurey na imbunaling pakalulu. Bahapurey na panaligan mi. Bahapurey na ikalaw san mi. Ikeng pepalakwa na anak ng Eva. Pangisnawanan mi, taralungan mi, mga tatangis kening karinaning luha. Namunawari, oke kaming patulunan, baliktan mo kami, matang mapamakalulu. Bahapurey na, tanakan mo kami, potang atin akeking sepunaning biyemi. Ipakit na Jesus, ipakit ke kami, bungang kanwananing sepupunan mo. O mapamakalulu, o malugod, o mayumong Virgen Maria. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pang ituliran at nabangnad, impiyang ako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo. Diyos ming malukod, ang pating bugtong mong anak, king biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami nga blasting biyalan langgo, daptan mo sapo, king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo, ning Birheng Mario, apakirasan ming daptan ing kalamnando, at layon ming akamtan ing pangakuro,
Kinguli na ng mga Kristong ginumi, yanasa. Inganghel ning Ginoo, pepabaluan ning Birheng Maria. At kinagliya lalang ning banalay Espiritu. Bapo Maria, mimuwaging grasyo, ing Ginoong Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniko, alipaning Ginoo. Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria, mimuwaging grasyo, ing Ginoong Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may tisawot ya kaya katap. Bapo Maria, mimuwaging grasyo, ing Ginoong Diyos sa tsukeko. Huwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Indunin Diyos. Bami nga pangayon tuliran at nabangnat, ing pangako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa apong grasyo, ginuming Diyos, ding kalatuami, at tampat king pamamalita ning anghel, akilalami ing pamikatawan ng tao ng Jesucristo ng anak mo, uli na naman ing pamilas at natkamatayan king krus, apikabutan mi naman sa ing ligayo, ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa puiti, king ginumi ring Jesucristo, yanasa. Ligaya king ipat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanagay linasa. Ligaya king ipat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanagay linasa. Ligaya king ipat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanagay linasa. King nagyuning pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Aldo kang Maria, kagalek et malsinta, uling yaing kekeng Hindu, malugot kekeng tutu, king dali se pamamuri, king reynang matas dili, ausan dia Virgen Hindu, malugot kekeng tutu, king dali se pamamuri, king reynang matas dili, ausan dia Virgen Hindu, malugot kekeng tutu.